Nos ta na Sentro di Bario Playa Pabou, kaminda ku baki den bario ta akinanan i habitantenan di e área ta haya oportunidat pa depositá nan desperdisio pa asina ki esaki por wòrdu prosesá den un forma responsabel. E yamada na e komunidat ta mirando ku nos ta yegando na fin di aña i mas i mas e habitantenan ta hasi uso, e komunidat di Aruba ta hasi uso di e aktividatnan di baki den bario. Mi kier hasi un yamada pa Kuminsá separá e desperdisio ya kaba for di kas pa ora bo yega e fluho di outo ta bai hopi mas lihé. E promé desperdisio ku bo ta depositá na tur aktividat di baki den bario ta metal. Dus zòrg pa esaki ta e promé ku bo tini kla pa baha ora bo yega na e aktividat. Separá mas hopi desperdisio ku ta posibel pa asina kinanan e fluho por bai hopi mas lihé. I un yamada tambe na e komunidat ku si bo mira ku e bakinan a yena kaba, No sigui tira e baki, tira sushi den e bakinan aki, mirando ku ora e bakinan aki wòrdu transportá, ta krea posibilidat ku nan por kai tambe na kaminda. I nos kier tene Aruba limpi limpi, e ta un responsabilidat di nos tur, dus p'esei e yamado aki na nos komunidat. Un biaha mas, Un otro actividad di Baki den Bario sumamente exitoso y e next ta dia dos di december na veld di Bubali, sigui pa shete di december na Santa Cruz y despues nos ta culmina dia dieseis di december na San Nicolas na e Watertoren. Dus un yamada na e comunidad, ban tene Aruba limpi limpi, ban haci uso di e Baki den Bario.